puuduta mind oma tulise palgega, nii et on ilus. Tere armsad Puuduta mind saate vaatajad ja tere tulemast fantaasiafotograaf Terje Talts. Tere, tere Anu, tere Sirje. Tere Sirje. Tere, tere kõigile. Nüüd ma pean üles tunnistama sellise asja, et Terje on sinu fantaasia ja vili ja ausalt öeldes mina tema kohta palju ei tea. Aga me nüüd siin tagatoas pisut rääkisime ja siis muidugi hakkas see asi justkui liikuma, et mitte lihtsalt fantaasiafotograaf, vaid muinasjutuliste piltide tegija ja kes meil ei teaks, siis perekond Timmereid, kes teevad selliseid tarokaarte ja raamatuid ja aeg-ajalt teevad selliseid ka, teevadki fantaasiapilte ekstra kuskil mingites natuke sellistes kohtades, siis sina oled tegelikult Terje kõigi nende taga, mis tuli mulle üllatusena. Ma ei teadnud. No tegelikult tõde on ju see, et Eesti nõidasid on ju meil omajagu ja selliste põnevate aladega tegelevaid inimesi on päris palju meil ja minu kui kunstniku unistus on selliste inimestega kokku sattuda ja teha koos mingisuguseid selliseid projekte, mis ei oleks lihtsalt, et siin on valge sein, seisa siia, naerata, vaata paremale, vaata vasakule, et olen saanud selle õnne osaliseks, et olen saanud teha midagi nii inspireerivat ja müstilist ja maagilist ja inspireerivat. Olen õnneseen, ja. Ja kas sa oledki nagu sellele ühele liinile ainult pühendunud, nagu et selgeltnägijad, nõiad, kaardimoorid või? Ei, päris nii ei ole, et ma ikkagi defineeriksin ennast fantaasiafotograafina, pildistan viikingitest kuni ma ei tea, ürgsete aktifotodeni kuskil muud augus, et lihtsalt nimeta ja teeme ära, et päris lai ala saab õnneks teha, et minu juures käib muusikuid, ma ei tea, lihtsalt koduperenaisi, et just nagu äge on see, et mul on see õnn, et ma olen saanud teha mingisugust sellist oma niši, mis on natuke selline unenäoline, natuke veider. Mulle väga meeldib teha selliseid väga süngeid asju, aga mulle meeldib väga teha ka väga helgeid ja heledaid asju ja õrnu. Et kõiki poolusi, väga mehelikke asju, väga naiselikke asju, et seda ma otsin tavaliselt. Ma arvan, me võiks paluda sult, kas sa tohid neid pilte jagada ka, et saadad meile ka neid pilte, ma paneks siia meie artikli juurde, et siis oleks inimestel huvitav vaadata. Nii süngeid kui ka neid helgeid. Minule meeldib need sinu sünged, need su ühe modelliga, keda me mõlemad tunneme. Et need pildid meeldivad mulle kõige rohkem. Väga suur lemmikmodell, jaa. Kes? Ma ei tea, kas ta on... Tohib nimetada? Miks ei tohi? Ta ei ole... Ta on kunstnik koondnimetusega Vesineitsi, kes on väga andekas stilist ja kunstnik ka ise. Ja tema modellina on üliäge, et ausalt öelda, kommertsmodell on harjunud sellega, et ta peab olema lihtsalt nagu väga kena, eks ole. Aga tema on selline harukordne eksemplar minu jaoks, et ta julgeb olla kole ja see on nii pagana äge pildi peal. Et kui me nüüd pildistame mingisugust paganlikku akti näiteks, kus on tõesti kondid ja sarved ja tõesti nagu väga hulle asju oleme temaga teinud, et ta julgeb olla heas mõttes kole ja see on nii pagan äge seal pildi peal. Kas teid pilte tohiks ka jagada? Ikka, jaa. Ja ta ei ole tegelikult need on minu meelest kõige ilusamad pildid ausalt öeldes. Aitäh, nii armas. Kas sa mõnda kunstinäitust ei ole teinud nendest piltidest, fotonäitust? Jaa, ikka olen teinud kolmapäeval just Raplas avan uuesti ühe sellise paganliku poolakti näituse, kus ka sellest modellist on, julgeks öelda, et valdav enamus on tema on seal piltide peal. Olete lahkesti oodatud. Aga kus see kõik tulnud on? Mis plõksur ära käis? Kas sa lihtsalt olid mingi... Veider laps? Jah. Ma ei tea. Jah, veider laps, et selline hingelt kunstnik eluaeg ja
Sirje teab, kuidas on kunstnik olla, alati vaatad ringi sellise pilguga, et kus on midagi põnevat ja igalt poolt leiab inspiratsiooni ja lihtsalt, kui sütitab, siis tuleb teha. Kuule, aga kas sa alguses joonistasid või? Ma olen kõikvõimalikke meediume kunagi teinud, et ma olen kunstiõpetajaks õppinud tegelikult siinsamas kõrval Narva maanteel, et et ühel hetkel otsustasin, et ei ole mõtet ainult unistada, et tuleb lihtsalt tegutsema hakata, siis päevapealt nii-öelda hakkasin fotograafiks. Kõlab nagu väga võib-olla naiivselt, aga vahel lihtsalt tuleb asjaga tegelema hakata, mitte nagu peljata ja kogu aeg lükata seda kuskile, et kuskilt tuleb alustada esimene samm ja. Aga sa ei olegi fotograafiat õppinud üldse? Ei. Ma olen puhas ise õppinu ja stilistikat pole samamoodi õppinud, aga lihtsalt ma ei tea, kui sa oled kunstnik, siis enamus on ikkagi, ma arvan, et valdavalt on see ikkagi tunnetuslik. Keegi ei saa sind õpetada. Ja kui ma olen ise kunagi ühte inimest aidanud nagu kunstitunde talle teinud personaalseid, siis samamoodi ta käis mulle tükk aega peale, et palun, et õpeta ja aita ja et ma ikka üldse ei oska ja kõik niimoodi rääkis endast. Ja siis ma mõtlesin, et mida saab üks inimene teisele õpetada loomingulises mõttes, et tegelikult sa saad ainult teda toetada ja suunata ja heas mõttes suruda teda nagu edasi minema, et ära jäta, vaid tegele sellega, mis sind sütitab, et ära nagu loobu. Ja meil läks väga hästi. Ta joonistas nagu noor jumal, palju parem kui mina. Et see oli nagu lahe, huvitav kogemus. Sa mäletad ka oma esimest, kui sa otsustasid nii, nüüd ma hakkan fotograafiks, kust sa selle fotoaparaadi said? Kas sa mäletad oma esimest sellist photoshooti ka, et kas see oli kohe nagu selline, et nii, et ma tahaks teha, see oli siuke nagu juba valmis pilt silmade ees, et ta tahaks teha midagi sellist mõinasjutulist, midagi sellist õunenäolist, müstilist? Ma mõtlen, kui ma isegi neid päris esimesi katsetusi tegin, siis ma ikkagi tahtsin alati vähemalt ühe pildi lavastada sellise, mis oleks natuke veider või natuke loomingulisem või tassisime mingit mööblit merre ja nagu tegime mingisuguseid natukene kastist välja või vähemalt sellel hetkel tundus, et kastist välja asju, et ma ei tea, tundus nagu põnev. Aasta oli siis, ütleme umbes millal, kui ammu see oli? See oli circa 10 aastat tagasi, natuke peale äkki. Midagi sellist, äkki juba 15. Issand, jumal aeg lendab. Aga sa oled ikkagi selline kunstnik fotograaf, siis võiks öelda, et nagu läheb selleks viikingite küla pildistamiseks või mingi surnuaia teema kindlasti, kas see ka on kuidagi teemas? Sa ise organiseerid selle koha, need võib-olla isegi riided, mingisugused elemendid, mis seal oleks huvitavat ümber. Sa ajad kõik need asjad ise välja kuskilt? Reeglina küll, jah, aga vahel on ka nii, et inimestel on endal väga palju põnevat kaasa võtta. Aga jaa, olen ka surnuaias pildistanud ja ma suhtusin sellesse sellise, mul ei olnud seda mugav teha, mul ei olnud nagu hea tunne, kuidagi pelgasin seda, ikkagi aukartus ja see ei ole nagu, kuidas ma ütlen, aga lõpuks tuleb see õige inimene, kes on selles kohas õige, siis see tundus nagu väga okei nagu tol hetkel jällegi. Ja ühte Eesti nõida pildistasime surnuaias, hästi vanas surnuaias, hästi kuidas ma ütlen, see tohutu vana surnuaia osa, see on ju ikkagi, see on juba nagu arhitektuurimälestis minu jaoks, sepisaiad, kõik, see on hästi impersonaalne, et ta on väga anonüümne, seal ju ühtegi nime ju ei ole enam, eks ole, ühtegi pilti, mitte midagi, et see ei ole nagu üldse nagu, jah, isiklik justku enam, et ta tõesti nagu mingi arhitektuurse väärtuse minu jaoks juba omandab. Ja. Kummaline, sest meil pidi täna teine külaline olema see, kes pildistab siis matuseid ainult, üks noor tütarlaps. Ja huvitav, ma tegin kodutöödeks, et kuidas inimesed on nii erinevad, et see surm ja kabel ja surnuaed ja lahtine haud ja need ei ole üldse mingi tabuteema nagu, et see on nagu võib võtta nagu mälestuste või kunsti samamoodi teemana. Nii, mis sa tahtsid? Ei, ma hakkasin mõtlema lihtsalt, ma vaatasin, ütle välja nüüd, tuleb muidu jääb. See on natuke nagu, ütleme, et see matuste pildistamine on ka natuke nagu pulmade pildistamine, et ta leiab neid hetki, on ju, mis on sellised ilusad kuidagi ja olulised
ja see, mis sihuke läbu ja kole, no pulmasläbu ma mõtlen, aga pulmaläbu. jah, et see siis seda ju ei pildistata, et ongi siuksed hetked, sellised mingisugused üksikud asjad, mida mälestuste killud, tihti selliste piltide tegijad, kas sa käid pulmi pildistamas, matuseid? Ei, no mis ei, kohe ei tuli. Miks mitte? Pulmad, matused, mis seal vahet on? Kuna ma olen ise väga lähedase inimese kaotanud, siis ma ei leiaks, et ma tahaks ühtegi sellest päevast ühtegi pilti kunagi näha. Mul ei ole seda valu vaja nagu taas kogeda. Ei. Ma ei taha. Ja mina ka ei tahaks. Ma tahan sellest inimesest elusaid pilte, ma tahan rõõmsaid hetki, seda ma tahan taas kogeda, seda ma tahan pildile. Ma ei taha seda kurbust ja auku nutetud silmi. Ei, ma saan aru, et mingisuguse põlvkonna jaoks, ka meie vanemate jaoks võib-olla see oligi normaalsus. Samamoodi nagu viktoriaanlikul ajal oli normaalsus lavastada surnud inimestega koos perepilte, eks ole. Praegu see tunduks meile väga õõvastav. Aga see tuleb tagasi. Tead või? Olgu. Ei, loomulikult igaühele midagi, eks ju, et kes tahab, loomulikult peabki nii olema ju. Ei, tegelikult on öeldud lihtsalt, mis see üks põhjendus on olnud, et kui sul on pulmapäev või sul on matused, siis need tegelased, kes on sellega hästi lähedalt seotud, on need siis need Pruuts ja Peigmees ise või siis nüüd ütleme kadunukese Leineja, et sa oled sellel päeval nii lost, sa oled nii ärevil. Mõni pulmaline on öelnud, et ta ei mäleta midagi sellest päevast, sellepärast, et see oleks nagu üks hetk olnud, et sa oled nagu nii overwhelmed ja sama matustega, et kui lähedast inimest matad, et siis sa oled nii omas mullis, sa nagu ei jagagi seda. No sa ei mäletagi, et mis oli või mingid nüansid unustad ära. Kui seal on ilus pilt lilledest või pärjast või mingisugune hetk, ega see ei pea surnud pildistama. Ja ei, muidugi. Ei, seda ma räägingi, et ta ju seda ei oli nii kombeks, et pildistatigi. Meil kõigil olid kodus need albumid, kus oli ridamisi lihtsalt kirste, eks ole, avatud kirste. Ei lähe. Ma tahaks teistsuguseid pilte vaadata. Ja ei, no see oleneb, vaata, eks matused ise ju arenevad ka, no nüüd me läksime matuste teema peale, aga matused ise arenevad, et vahepeal siin oli see, et krematooriumis ja seal taganurgas on siis peielaud ja siukene, natuke nagu see ei ole nagu siuke mõnus meeleolu või siuke. Et kas saaks kiiremini kaelast ära? Jah, et seal nagu ei ole nagu see, mida pildistada, seal viinapudelid lauas ja seapraat koos kapsaga ees. Et see ei ole see, aga kui sa lähed tõesti, kui on kirstumatus, kui on kalmistu, ilus, kõik ümberringi, sest kalmistud on ju imeilusad tegelikult. Absoluutselt, müstilised lausa. Ja, et siis on nagu teine asi. Lihtsalt see tuhastamise ärasaatmised ei ole nii kenad tavaliselt. Ja kui see tuhastamise urn on hästi kaunis. Ja kui ma ei tea, miks me sellest räägime. inimene veel ei ole urnis tol hetkel, kui ta viiakse tuhastamisele. Anu on sellist viktoriaanlikku sellist õudusfilmi romantikat vist. Ei, ma lihtsalt süüvisin viimastel päevadel, kuna see külaline pidi tulema haiguse tõttu jäi ära, see saade tuleb meil kindlasti. See on hästi põnev, et ma ei tea, kas Siri osaleb sellele. Absoluutselt, see on üks mu lemmikkass ju. Et see muutis minu perspektiivi asjade suhtes, et just kui sa hakkasid rääkima, et te eriti ei tahtnud surnajast pildistada, et seal on nii püha või kuidagi teistmoodi see aura, siis kõik asju saab teha nagu ilusasti. Ei, muidugi saab. Kui keegi teab, kuidas teha asju ilusasti, siis see on loomulikult Terje. Aga need on lihtsalt kaks erinevat asja. Üks on sündmuse pildistamine, teine on lavastamine. Lavastamine mingisuguses püha kohas, et see ongi natuke nagu kahe asjaga asi. Eks on tunnetuse küsimus ka, et ja kuidas sa ise selle enda sageduse nagu paika paned sellel hetkel ka, et kuidas sa ise suhtud sellesse. Et kui sa teedki seda kuidagi hirmu või sellise aukartuse baasilt, et siis on nagu teine, aga jaa. No mis on sul kõige selline jubedam, jutumärkides pildistamine olnud, mille peale sa oled mõelnud võib-olla pikalt, et kas ma teen või ei tee ja siis selle ikkagi ära teinud ja see on äge olnud või vastupidi, teen, ei tee ja siis ära teinud ja see on täielik läbikukkumine, et
et on selliseid hetki ka olnud? nii ei ole, läbikukkumisi ei ole olnud, aga ma arvan, et see surnuaia oma oligi võib-olla emotsionaalselt kuidagi nagu keeruline enda jaoks kõigepealt see paika panna, just see koht ja kuidagi see, et sa lähed sinna nagu selliselt ja tuled pärast ära, et sul on nagu hea tunne, et aga me pildistasime seal ühte väga ägedat Eesti nõida. Kes ta on, kui tohib? Üks Alisa, tema võitis ühel aastal selgeltnägija. Alisa, see musta just. Oh my god. Ta sobis sinna suurepäraselt. Ma ütlen, et ta oli täpselt, ta on selline kootikaunitar. Sa panedki sinna viktoriaanlikusse sellisesse keskkonda, ta külm talv, kõik need sepisaiad, see on nii tema, jah. Et sa ei pane sinna nagu keda iganes, eks ole, sinna sellesse keskkonda. Ta ise ütles, et selline keskkond nagu meeldiks talle ja siis me otsisime sellist sobilikku ja selline ta haakus sellega väga hästi. Ja ta tegi enda jaoks neid pilte või need läksid kuhugi läksid tema raamatukaanele peamiselt ja raamatusse sisse vist läks. Eks ta on neid promoks kasutanud ja. Aga vaata, kui tuleb tavaline inimene, kas ta tuleb siis, et ta juba teab, kes ta tahab olla või missugune ta tahab olla või ta tuleb, teil on väike niisugune sessioon ees ka, et räägime nüüd läbi, et mis me teeme ja... Ikka räägime alguses läbi ja, et vahel tullakse kindla ideega, vahel öeldakse, et kuule, on sul midagi kreisid tegemata, paku midagi ägedat välja, et teeme. Et nii ja naa on. Aga sa vaatad nagu inimesel peale ka, et mis talle sobib, võiks sobida või võib kõigist teha kõike? Kõigist kõike võib teha, aga hästi huvitav on see, et kui sa tahad olla väga selline femme fatale, eks ole, väga saatuslik naine ja siuke jõuline ja kuningannalik ja siuke väga nagu selline, aga kui sa oled malbe printsess, siis vahel sellest ei saa seda emotsiooni välja võluda. Anu on olnud palju kaameras, sa kindlasti tead ja üldse näinud seda maailma palju, et mõni inimene mängib nagu väga paljut välja, aga mis inimeses on parasjagu? Ja? No mõni tahab fatale olla ja ise on printsessik ja küll saab teha. Tänapäeval saab meigi ja kõigega teha. Palju sa Photoshopi näiteks kasutad? Tohutult. Kasutad, jah? Ja, et kui ma pildistamist ette valmistan, võib-olla ütleme üks terve tööpäeva jagu, see on tihtilugu pika aja peale ära kõik niimoodi jaotatud see protsess. Pildistame võib-olla siis sellel ühel päeval, eks ole, siis see järeltöötlus on tihtilugu ikka kuskil 3 täispikka tööpäeva. Ja, niimoodi. Ja, et hästi põhjalikult ikka, jah. Et aga see on põnev osa asjast, aga lihtsalt, et see on see kulisside taga toimub, mida keegi ei näe hiljem, et aga see on nagu äge osa. Sest need pildid, mis mul timmeritest ette tulevad, siis minu jaoks on nad lausa sellised nagu lihtsalt kunstnikul oleks joonistatud, et nad ei ole nagu päris inimesed isegi. Et see on nagu, ongi fantaasia maailm. Ja. Et ma saan aru küll. Ja, et see mõnes mõttes ongi fantaasia, et telefoniga me võime kõik endast pilti teha, eks ole. Ja, et see mõnes mõttes ongi natuke üle stiliseeritud ja natuke nagu ka soovide järgi ka, et mida keegi eelistab, mis kellelegi meeldib. Ja. Kõik on ju enamasti, kõik on, kas neil on midagi peas, siis neil on ikkagi päris juke raske meik on kõigil praktiliselt minu arust, et kas see meik, kust see tuleb? Erinevad väga ägedad koostööpartnerid. Ja, et kui on soovi, saab panna ka maani juukseid või ükskõik mida teha, eks ole, et kui on hea tegija, siis ta on võimeline selle ära tegema. Ega neid palju ei ole Eestis. No, ta on rohkem siis nagu teatrikunstnik, ütleme. Ütleme ikka pigem krimikunstniku taust, eks ole. Et jah, tihti on ikka, me oleme ikkagi teinud selliseid asju ka, et kus sul on ikkagi 7 parukat pähe topitud, eks ole, et nagu väga ägedaid asju saab feikida nagu heas mõttes, et kui on soovi, siis miks mitte. Vaata, ma mäletan aegu mingi 10 aastat tagasi oli, kus meil ka ajakirju oligi rohkem ja tehti hästi palju neid stiliseeritud fotosessioone. Et olidki sellised ägedad situationid, mingid teemad. Ja see oli nii tore aeg, mulle nii meeldis käia neil photoshootidel kaasas. Just, et see oli nagu nii palju panustati ja see on nagu langeb. Kroonika teeb veel. Ei tee, millal sa oled neid? Ma ei ole vaatagi kroonikat, vabandust, ma ei vaata kroonikat. Aastaid, ammu ei tehta. Ma sellepärast räägin 10 aastast ala isegi.
ja oli kunagi stiilajakiri, noh nüüd Anane stiil, nad ei tee enam, noh et see on see lihtne asi, stilist, siis see persoon, lihtne meikar, noh selles mõttes lihtne, et inimene oleks võimalikult loomulik ja mitte mingit fantaasialendu, et no seda põhjendatakse sellega, et see on kallis, et see nõuab ressurssi, aega, raha ja kellelgi ei ole enam selleks nagu. Võib-olla see on kuidagi lainetana ka, et ikkagi on ju mingisugused, noh, mitte trendid, ma ei taha öelda sellist sõna, aga ikkagi, et kõik on pidevas ju muutumises, eks ole. Aga ma ei näe, et see trend oleks tulekul kuidagi kuskilt otsast. Võib-olla kui keegi plaadi ümbriseid ju ka enam ei tehta, plaate polegi enam. Okei, nüüd vinüülid tulid tagasi. Ikka tehakse, et CD-plaate antakse välja? Iseendale. No jah, eks meil on ikkagi ju Eestis reeglina on ju muusikud ikkagi, see on hobi. Meil ei ole ju väga palju neid muusikuid, kes elatuvad sellest 100%. Aga CD-plaadist ei ole, ma saan vinüülist, ma saan veel aru, et see on trendikas, aga sellest ma ei saa aru, aga see polegi point nagu. Aga siis ju võiks olla, kui inimesed teevad elulooraamatuid endast või siis siis sellise spetsiifilisi raamatuid on, kus siis õpetatakse, ma ei tea, kokkama või ongi tarokaardid või on seal looduspildid on ju, siis võiks ju ka kasutada rohkem sellist nagu fantaasiamaailma. Ja siin jälle tuleb see raha teema vist ette. Siis ma peangi eestlaslikult küsima, kas see on kallis. Mõtlen, et mõtleme mingi situatsiooni nüüd välja kahekesi, et issa meil oli ju nii tore photoshoot, muidugi see on photoshoot, et oli Volbriöö, et ma oleks nõiad, ma oleks metsas, ürgmetsas kuskil, no Eesti ürgmetsas. Ja siis see nõia teema ja meil oli see ratsutamine ümber lõkke ja olidki päris luuad ja kõik värgid. Aga selle saaks ju nii fantaasiarikkalt mingiks ägedaks. Saaks luua seljas isegi sõitma panna inimese. No just, et see oleks nii äge. Kui kalliks see võiks nagu minna, et näed, meie käisime mõtte praegu välja, nõiad, väike nõid, suur nõid, luuad, lõke, kollid kuskil seal puude taga võib-olla, mingi hunt piilub sealt. Et mis sa nagu kui sa nagu praegu mõtled, fantaseerid, palju see võiks nagu, kas see on kallis teha? Mees ütleb selle kohta hästi, et naine on kallis. Aha. Aga no keegi tuleb sellise ideega, näiteks meie ütleme, et nüüd on Volber tulekul, meie tahaks teha ühe sellise saate ja vot seal oleks video ja pildid oleks ägedad ja no täpselt nagu vanasti ütleme nii. See natuke kõik sõltub, see sõltub sellest, kas sa tahad rõivaid, kas sa tahad stilistikat sinna, kui sa seal luuaga sõidad. Ma tahaks kogu komplekti. Alasti seal luua seljas. Vaata see ju kõik ju... Ei, alasti ma olen olnud küll, aitab küll. Et ma tahan täiskomplekti, et tänapäeval ma olen läinud ikkagi selliseks, et ma ei viitsi. Ma olin vanasti ka see, kes otsis oma mingid kontaktid ja oma garderoob ja oma mingid asjad ja oma fantaasia. Ma täna lähen photoshootile. Ma tahan minna kohale sõna otseses mõttes paljalt. Ma tahan, et kõik teised muretseksid minu pärast. Mina olen staar, mina olen pildistatav, mina lähen kohale, see on täiesti võimatu Eestis kusjuures, see on täiesti võimatu, sul alati öeldakse, palu võta oma jalanõud kaasa, võta see kaasa, jalanõud sellepärast, et ükski pood või firma ei ole neid nõus andma, sest et... Kas enam ei ole? Punapenti ju küll. Ei, ja siis see on õudne peavalu, sest kui seal on tallal üks väikegi kriips, mis on jälle stilistitöö, nüüd ma ei tea, kuhu radadele me praegu läheme, stilistitöö, et panna kleepida alla sinna paberid, on ju, et nad ära ei rikuks. Sa võtad oma jalanõud kaasa, tihti võtad oma aksessuaarid kaasa. Ja ühesõnaga, see on üks õudne peavalu ja ma tõesti olen üritanud viimastel aastatel Eestis just öelda, et ma tahan tulla kohale alasti. Tehke, palun tehke see oma fantaasia, mis teil seal nüüd peas oli, mis te tahtsite teha, tehke nullist. See on võimatu. Soomes on see võimalik. Makstakse veel peale, et sa kohale tuled. Aga siin on see võimatu. Et ma tahaks nagu küsidagi, kui see võimalus nagu on. Et kui me ütlesime sellise asja, meie Sirjega tahame nõiad olla metsas. Ja tahame väikest natuke soengut, natukene... Mis natukene? Nii palju kui vaja. Konte kaela ja mingisugust sulge pähe ja siis... Saab, kõike saab. Nii, palju see maksma läheb?
alustame juba sellest, et kui keerulist soengut, kui palju konte, eks ole, no. Ei, no et ma ei tahagi seda mõelda, ma tahaks öelda, et tee meist nõiad. Ja, tee meist nõiad. Jah, ega pole midagi, topeerime juuksed ära ja... Ma ei lase oma juuksed enam topeerida, mul on nii perse sõna otses mõttes keeratud juuksed, et ma olen sellest nii väsinud, ma olen ka alati öelnud, kui ma lähen photoshootile, et palun, kui sa tahad teha mingit kohutavat nagu tuust või mingit asja, võtta, tänapäeval on need juuksed ja parukad ja kõik on võimalik. Palun ära retsi minu juukseid, sest ma olen nutnud duši all tunde nutnud ja kraapinud oma juukseid lahti, et see on nii sigadus, et ma ei... Ja need lokid on vahel väga rängad, et mõjuvad tõesti selliselt, nagu sul liimi pähe pandud. Täpselt, ja liimivad kokku ja ma olen tõesti, see on jube. Aga ma tihtilugu pakun üldse ka paruka variandi välja, sest et seda kõike, kui teha ka väga nagu üle stiliseerituna, siis kõiki neid seitleid ja asju saab pärast arvutist järeltöödelda selliselt, et see on päriselt nagu usutav pärast ja kui sa saad nagu hetkega endale pähe juuksed, mis on sul, ma ei tea, põlveõndlateni, väga äge ju tegelikult, et ja see hoiab tõesti ju kokku mingi paari tunni jagu soengu tegemist. Absoluutselt. Pluss rahaliselt on ta tunduvalt soodsam. No nüüd on meie nõidede juurde jälle, noh, nii, mis maksab ja mis maksab? Mingi number ja. Kas sa rahulikult mõtled niimoodi nüüd praegu? Ja. Sa tahad konkreetset numbrit saada? Ma tahan saada, sest mina tean, et inimesed alati kaamera taga küsid. Räägite siin küll oma asjadest kõik, et mine sinna, tarbi toda, tee seda, ole ilus, ole kole. Aga mis see maksab? Minu fantaasiasessioonid tavaliselt maksavad kui tuleb üks inimene, eks ole, siis me teeme ühe inimese sessiooni, eks ole. Lõpptöötluses on 15 fotot, sest et nagu ma ütlen, et see järeltöötlus on väga nagu mahukas. Ja selle hind on tavaliselt 290 €, et kui on siis seal neid lisakulusid, seal tõesti johtub väga palju sellest, et kas sa tahad midagi kanda seljas või tahad sa olla paljalt kuskil veekogus hoopis, eks ole, et seal on siis need lisakulud, eks ole, stilistika peale, et mida konkreetselt on vaja siis, kui suured soovid on, eks ole, sinna juurde saada, pluss meigi ja soengu soovid. Aga need jällegi natuke olenevad sellest, et kui keerulisi asju tahetakse. Mõni tahab midagi väga lihtsat, et ma ei tea, keera mulle natuke juukse otsakest lokki, aga mõni tahab tõesti väga suurt soengut, mida ehitab inimene mitu tundi? Jaa, mitu tundi, eks ole. Oota, kas stilisti sa ajad ise välja ja juuksud? Stilist olen tavaliselt mina. Oi. Et mul mõnes mõttes väga meeldib see, kui sa saad selle toote nii-öelda või teenuse nagu ühest kohast, sest et ma ei kujuta nagu hästi ette, et ma võtaksin nagu oma kõikidele töödele enda nägemuse jaoks mingi teise inimese tegema seda tööd. Sest mul on endal ikkagi, kui ma tahan tõesti teha sellist viktoriaanlikku kootiprintsessi, eks ole, ma tean nagu, ma nagu tajun seda, mis see oleks äge ja mis nagu töötaks, eks ole, et ma vist natuke olen kontrollfriik selles mõttes. Ma loodan, et heas mõttes, et ma ikkagi ise tahaksin seda teha. Meigi teed ka siis ise? Ei, meiki ja soengut ei tee. Okei, selge. No aga siis see läheb veel ju tõuseb, see ei saa jääda sinna 290 siis või? No ma ütlen, et meigi ja soengu inimene võtab siis enda tasu, et see oleneb suuresti sellest ikkagi, kui keerulist asja. See on kindlasti kõvasti üle 100 €. Tänapäeval on nii meikar kui soeng veel eraldi. Ja, kipub olema. Nii, aga siis asjad lähed, seal hinna sees on ka see, et sa lähed, siis ajad meile kuskilt need nõiaseelikud välja ja mingid ma ütlen, et stilistika oleneb hästi palju sellest, mis soovid on, eks ole, et seal on ikkagi, nagu stilistidki võtavad ju tasu, sest need asjad ju maksavad reaalselt, et jah, et see selle summa siis ei mahu, mis ma ütlesin, aga et stilistika tasu on siis eraldi veel juures. No ma arvan, et see läheb jälle sinna 100 € kanti, kui mitte rohkem. No kuule, me jõuame varsti 1000-teni. Ei, no mis teha, elu on kallis. Jah, et elu ongi kallis. See on ikka päris näeb ikka, et see maksab midagi. Ühesõnaga, see ei ole odav lõbu. Saime aru ja nüüd saime aru. Eks see on väga suur töö ka. Ei, absoluutselt. Iga töö eest tuleb maksta, see on selge. Et kui see tihtilugu võib kujuneda circa nädala aja tööks, et siis 290 € fotograafile ja kogu selle asja eest see... Ei, see ei ole kogu asja eest, ei saa. No okei, sa võid isegi 800 € on ju, võib-olla läheb kõik see asi kokku sealt, sul peab kasumit ju ka tulema, sa ei saa minna olla nagu muidugi. Võrdselt. Aga enamasti sa ju teed, eks ole, looduses pilte.
või? Enamasti küll, jah. Aga enamasti ma arvan millegipärast, et su sellised kliendid on tallinlased, et kus siin Tallinnas sa leiad selliseid kohti või Tallinna lähiümbruses või on sul mingid oma lemmikkohad või eriti müstilised kohad, kus saab eriti kihvte pilte? Paljasta meile ka. Aga lemmikkohtadega on nii, et kui me nüüd looduslikest kohtadest räägime, aga samamoodi ka väga vanast arhitektuurist, siis kõik on nii pidevas muutumises, et mingi koht, mis võib-olla 5 aastat tagasi oli täiesti fantastiline, mingisugune kaunis loodusvaade, on 5 aastat hiljem juba kõik on seal loppi vajunud ja ei tööta enam, eks ole. Samamoodi, ma ei tea, mingisugused mõisad, millele ligipääs, kas tõkestatakse ühel hetkel, kus ei tohi enam käia pildistamas, ka väljas, eks ole, või siis tehakse korda neid mõisaid, mis enam, vabandust, aga minu jaoks kaotab selle lumma ausalt öelda. Et mulle ikkagi meeldib selline natukene lagunenud, natuke selline räämas mõis. Natuke selline põnev, et ma ei tea, näiteks Kolga mõis, eks ole, et see on selline see oli hästi naljakas, mul just oli see Kolga mõis ette, kui sa rääkisid natuke räämas, siis Kolga mõis, mis on lähedal ka, eks. Kas ta on ikka veel räämas või? On ikka, jah. No seda on ikka väga karm vist korda teha, see on nii tohutu suur lihtsalt. Okei. Selge, Kolga mõis. No ütle veel mingeid toredaid kohti, siis meil läheb ka vaja. Sest mina mäletan, et vaatame, kui me Anuga tegime seal Viimsis tädu kaitseala või mis seal on tädu. Ja, see on väga maagiline mets. Aga ei, tegelikult ma ei saa neid kohti öelda. Sellepärast, et see on nagu seenekohtadel eestlastega, et kui ma ütlen sulle selle seenekoha, siis ma pean su tapma, vabandust, eks ole. Mina olen nii lahke, alati ütlen, kõik asjad räägin ära. Oma lemmikrestoranid, kohvikud, kuhu ma hiljem ei saa loomulikult enam, sellepärast, et kõik lähevad sinna nendesse kohtadesse. Hiljuti paljastasin, kuidas Linnateatrisse näiteks pileteid saada, keegi ei saa kunagi sinna. Siis ma nüüd selles saates praegu ei paljasta. Ma mõtlen, kus ma selle paljastasin. Ma tegin Elina Reinoldiga, Reinoldiga, vaid Elisabeth Reinsaluga, vabandust, intervjuu Linnateatri näitleja ja tegin ühe katse ja siis ma paljastasin, kuidas tegelikult saab pileteid, aga nüüd ma selles saates ei ütle, vaadake hommikuseks staariga. Aga see selleks, aga ikkagi nagu sellised ilusad kohad, teate, kus ma, võib-olla sa oled ka leidnud selle koha. Mina paljastan kõik asjad ära. Läksin viisin autorehve vahetama Sütiste teele ja autorehvi vahetaja ütles, ma ei tea üldse, miks ma sellises X kohas käin, Meikar soovitas mul sinna minna. Ja ta ütles, et et keegi oli trüginud must ette, mul oli kella aja peale pandud, aga keegi oli trüginud nahaalselt must ette ja siis ma ütlesin, tead, vahet ei ole. Ma ütlesin, Anu, relax. Ma ei tea, ilmselt oli siis aega. Ja ma ütlesin, et ma lähen kõnnin sealt läbi metsa ja lähen Nõmme turule korraks. Nõmme turul on mul üks lemmikuid. Et võtan ühe kohvi rahulikult, võt seal, kus mang istub alati seal püksuveni kohviku ees ja võtan rahulikult ja kõnnin tagasi. Ma pole nii ammu kõndinud nagu päriselt läinud läbi metsa. Ma jumaldan seda Mustamäe, seda metsatukka, ma ei satu sinna tihti. Ja siis ma hakkan sealt Sütiste teelt tulema, lähen nende õudsate nende majade, mis need on, kuidas need kutsutakse, kuidas kutsutakse Õismäe, Mustamäe, neid paneelmajad, issand jumal. Nende vahelt sealt läbi ja jõuanud metsatukka ja järsku enne seda ülikooli, sealt läheb ülikool, siis on tee ja enne seda seal on selline muinasjutu mets, seal on ainult mis puud need on, järsku on männid või ma ei tea, lihtsalt on nagu ja ilmselt nad on kunagi vist istutatud siin, et nad on nii täpsed ja nad on sirged ja nad on nagu postid, all oksi ei ole, oksad on jumal teab kus. Ja siis ma järsku tundsin ja siis on ainult need okkad on niimoodi ümberringi maas nagu vaip ja siis ma seiklesin seal läbi nende ja siis ma kujutasin ennast ette nagu laps, ma mõtlesin, kui ma seal elaksin kuskil kõrval või, ja siis ma lihtsalt oleksin ainult seal oli nii avai ja ma olin nagu muinasjutu metsas järsku keset Mustamäed. Ja ma olen seal pildistanud muide, ma olen seal mäe otsas ka pildistanud, ma tean väga hästi, millest sa räägid. Ka Liisat me oleme seal pildistanud, et üli äge, et ta ei ole ju nagu looduslik, eks ole, aga selles on mingi oma maagia või mingi oma visuaalne selline pluss, et selline
nii teistmoodi jälle tausta mõttes, et see on tõesti väga äge mets, et need istutatud metsad on üldse, nad ei pidanud vist looduslikus mõttes olema tegelikult lindudele nagu hea, aga nad näevad väga ägedad välja ja samamoodi seal mäe üleval on üks eriti äge maagiline koht, kus on puujuured on paljastunud ja siis täiesti suured juurte rägastikud on lihtsalt nagu maagipinna peal nagu kõik, et ja. Ja see on üks ägedamaid kohti. Kleenilossi mets on väga äge, Kleeniloss on ise väga äge, et mul on tunne, et ma olen päris paljudes kohtades juba pildistamas käinud, et meil õnneks jagub seda. Ma natuke küll igatsen, et meil võiks olla rohkem neid suvemõisaid alles, mis meil kunagi siin oli, et kõik see selline autentne, arhailne vana, et see paneb mul alati südame kiiremini põksuma, et seda meil võiks kõike rohkem olla alles. Kahjuks meil teatavatel kümnenditel kõik lammutati ja hävitati ära, aga ja ikkagi lossid, mõisad, et seda võiks veidi rohkem olla, et oleks fotograafi silmale rohkem seda inspireerivat. Kas sa seda ei tea, vaata viimasel ajal on hästi populaarne, on igasugused mahajäetud mingid tehasehooned ja sellised asjad, siuke ütleme, nagu inetuse esteetika, ütleme nii, et kas sa sellistes kohtades ka teed või? Ja, seda meil lemmikmodelli ka, aga paraku on meil Tallinnas väga tore, et tehakse korda, aga enam ei ole võtta selliseid kohti. Aga need tuleb ju korda teha, nad ju laguneks ära lõppkokkuvõttes, et paljud on väga maitsekalt korda tehtud, on jäetud seda arhailist touchi, et ei ole kõik seinad ära lubjatud ja värvitud ja ongi jäetud see vana, aga sa pead selle kuidagi ikkagi konserveerima. Ja, tõsi. Aga lihtsalt kunstnikuna tahaks vahel, et oodake, ärge tehke veel korda, ärge tehke veel ilusaks. Ja, aga muidugi, otse loomulikult tuleb korda teha. Lihtsalt Tallinnas jääb neid kohti järjest ja järjest vähemaks, mis ühest küljest on tore, aga teisest küljest jälle ja. Kas see fotograafia, millega sa tegeled, kas see ongi sinu igapäeva leib? Jah. Sellega on nagu täiesti elab ära, jube tores. Mulle tundub, fotograaf on nii tohutult palju. Ja, fotograafia on palju. Praegu saab öelda, et elatub ära, aga eks näis, mis saama hakkab. Me ei tea, kuidas see AI mõjub meil siin ja see ka ju veel. Ja, et eks näis. Kuule, tulevikus ongi nii, et tahan me nõiapilte saada, on ju, paneme sisse masinasse. Lihtsalt anname oma mingid erinevad näopildid või kehapildid, mis iganes on ju. Ja ta teeb ju kõik need ära. Kuule, aga minu meelest ikka põhiasi selle juures on ikka see kogemus ja see elamus, mis sa sellest pildistamisest saad. Fotosessioonis siis nii-öelda. Ja pealegi, ma ei tea, kuidas teil näiteks, et kui ma vaatan, ma ei tea, sotsiaalmeediat või Karsvi ajakirju, kus on kasutatud AI-ga tehtud pilte nagu reklaamides näiteks, seal on nii palju selliseid veidraid vigu, ma ei tea, silmaiiris on veider udune ja mingid imelikke asju, et sa tunned nagu selle AI nii palju tunned ära. Ta on elutu pilt kusjuures. Et sa nagu oled juba küllastunud. Me ei ole seda ju palju näinud, mõni aasta alles, eks ole, aga sa kuidagi juba ei taha. Sa juba ei taha seda sotsiaalmeedia voogu vaadata. Juba aja pöökima ja ma arvan, et tegelikult see nagu et kui meie maakera veel ikka kestab veel nõnda aega, et siis varsti ikkagi see inimese kunst ja inimese puudutus muutub veelgi tähtsamaks, kui ta on võib-olla praegu. Ta muutub kallimaks, eksklusiivsemaks. Et päris asi, jah, loomulikult. Et me võime ju arvutis teha maali, aga see ei ole sama, mis nagu päris asi. Ehk siis ikkagi peab paika, et see, mida iganes sa teed kätega, see hing või see mingi asi läheb sellega kaasa ikkagi sinna sisse. Sagedus, energia. Mina täiesti usun sellesse, et inimeste vahel on teatav sagedus. Me kõik tunneme ja tajume seda. Vahel on väga hea tunne, vahel ei ole nii hea, et see kõik on päris asi. On jah. Kuule, ma vaatasin, et seal Facebookis sa tegid postituse, kus küsisid, et missugust photoshooti inimesed nagu kujutaksid ette, et nad kõige rohkem tahaksid. Mis sa seal vastuseks said, et mida inimesed tahavad? Ma sain seal vastuseks üpris neid samu asju, mida ma kõiki olen teinud erinevate inimestega erinevatel aegadel siin. Väga kihvte vastuseid tuli. Ja mida kõige rohkem tuli?
ma vaatasin alguses, et viikingeid vist oli Neid kõige rohkem. tahetakse pigem kõige rohkem, jah. Aga miks tahetakse viikingi? Viikingid olid ju tegelikult õudsad möörad. ja jõurad olid sõja. Aga mõtle, kui ürgmehelik see kõik visuaalselt välja näeb. See näeb hea välja. See ei saa ju vaielda, see näeb hea välja ju. Ma küll viikingist meest ei taha. Mina ei tahaks ka viikingist meest ja ma ei tahaks ise ka olla viikingi naine. Just, ei. Aga see on huvitav ja, et vaata. Aga Anu, kui sina laseksid endast teha fantaasia photoshooti, et kas sa oskad öelda, kes sa tahaks olla? Kõrnja? Et mida ei ole veel tehtud, ma mõtlen sellest aspektist, et mis oleks, nagu sa ütlesid, et inimesi ikkagi erutab see protsess, et kogu selle, mis selle ümber toimub ja kogu see ettevõtmine, siis mina lähen küll viimasele photoshootile pika hammastega. Ja olen tõre vahel ja kuri. Võib-olla see johtub ka just sellest ettevalmistusest. Et kui mind on palutud sinna mingile photoshootile ja ma täpselt see, mis ma rääkisin, et ma ei saa minna, ma tulen alasti, tehke minuga, mis tahate. Ma olen alati nõus kõike tegema. Aga ma pean selleks ettevalmistuseks tohutult ette valmistama, sest tihti unustatakse ära, et modell peab ka mentaalselt ennast ette valmistama. Kui mulle öeldakse, et me soovime sind pesumodelliks, siis ma pean sellele lainele nagu ikkagi lülituma, pean natukene mõtlema, peab tekkima mingi teatud meeleolu, mingi sensuaalsus, mingisugune ma pean looma, see ei ole päris nii, et nii, nüüd panen oma asjad kokku, mantel selga ja lähme teeme paar pesupilti. Et see nagu valmistud mentaalselt selleks ikkagi, seda ei öelda sulle 2 päeva ette nädalaid, võib-olla kuid ja sa nagu lähed sellele lainele ja siis mulle ei meeldi see just täpselt. Aga võta siis veel see kaasa ja võta igaks juks too kaasa ja tee seda veel enne seda ja loomulikult ma lähen ja käin, sätin ennast ja ma võtan näohooldusid ja raseerin ennast ja teen kõik ennast ilusaks. See on täiesti loomulik. Välismaal, kus juures tehakse see ka kõik suest ära ja lakitakse küüned ära ja õlitatakse sind sisse, siin unusta kõik see ära, on ju. Aga ma tahaksin pigem, nüüd ma ütlen selle peale, ma tahaks mingit ideaalset photoshooti. Tehke muga, mis tahate. Ärge nüüd mind seal ribadeks kiskuge või ma ei tea. Tehke, või viitsi neid aktipilte ka. Ma ütlengi oleks, mina teeksin kastnaiseks, kes on öös ja kuskil ronib mööda seda pilvelõhkujat üles. Must kass. Vabanda, ma panin su kuidagi pildiliselt kuskile kalamaja katustele praegu, aga olgu. Et lihtsalt tahaks ükskord minna sellisele fotosessioonile, kus ma lihtsalt nagu lähen vooluga kaasa, et ma ei pea stressama selle pärast. Et sa saad kunstniku mingisugust ideed, just seda rolli. Ja ma saan aru, see sünergia on tohutult oluline, et see on kaamera ees ja kaamera taga, et see kontakt nagu tekiks ja et oleks mugav, eks ole, kaameras oleval inimesel. See on päris huvitav teema, et ma ise olen tundnud nende aegade jooksul, et päris tihti fotograaf väga emotsionaalses olukorras inimesed tulevad vahel pildistama. Vahel tullaksegi hästi sellistel pöördelistel eluhetkedel, et sa peadki taipama olla ka veidi psühholoog. Mul on tulnud väga raskelt haigeid inimesi pildistama. Mul on tulnud inimesi, kes on tulnud väga suures leinas, rääkimata lahutustest ja sellistest asjadest. See on päris nagu, see on hästi nagu tundlik ju tegelikult see teema kõik sellel hetkel seal, et sa pead olema kuidagi hästi kohal. Sa ei hakka loomulikult seal, et räägi nüüd täpselt ja kõik niimoodi, et kuidas sul on. Aga samas sa ei saa ka täiesti ignoreerida seda teemat, mis selle inimese jaoks hetkel on seal üleval, et sa pead kuidagi taipama seda toetamist, nagu teostada selliselt, et see inimene tunneks ennast jätkuvalt mugavalt, aga samas teda tunneb, et teda on kuulatud ja seda kõik on aktsepteeritud, mis on. Et ma ise tunnen, et kuna ma olen kokku puutunud mingisuguste raskete teemadega elus, et ma võib-olla ei karda neid teemasid nii palju enam, et ma kuidagi oskan kohal olla. Võib-olla tuleb vanusega ka, et sa näed ikkagi elu jooksul kõik need kogemused, mis me saame, et sa kuidagi oskad olla lihtsalt. Sa pead olema seal sessioonil tegelikult hoitud, sest ma olen ise tihti tundnud, et ma olen tõredaks muutunud sellepärast, et võib juhtuda, et see meikar ei ole ikkagi minu veregrupp näiteks. Meikar on ju oluline pildistamist on ju, või siis just see soengutegija või ma näen, et stilist on ikkagi täiesti minu nagu, ta ei ole süüvinud või ta ei ole
pihta saanud, kes ma karakterilt olen. Et ta on täitsa mööda pannud ja siis mul läheb tuju ära ja see on üks kõige õudsemaid asju fotosessioonil, mis üldse võib juhtuda. No, oled sa siis ikkagi nagu... Olen hambad ristis teinud. Sa oled hambad ristis ikka, jah? Sest ma ei ole see inimene, et kui ma olen midagi lubanud, siis ma teen ilge, nagu viskan juuksed üle õla, teen kannapöörd, ütlen, mul ei sobi. See on ka natuke olnud läbipaista, ma olen tõre olnud, inimesed on seal pidanud ruttu jooksma tooma šampanjat mulle või midagi, konjakit või mida, no näevad, et ma olen pinges, on ju. Ma ei saa sinna midagi parat, mul tõesti on mõne meikariga, no veregrupp ei lähe, no lihtsalt ma näen, et ta teeb kõik valesti. Noh, minu enda arvates, mis on tegelikult kõige superim on olnud, et kui ma olen selline natukene nagu okkoline olnud, siis pärast vaatan neid pilte ja mõtlen, ossa perse. Et emotsioon tuli just hea. Et need on ju õnnestunud, et miks ma sellise eelarvamusega olin, mis mind ärritas sellel hetkel nagu nii hirmsasti. Et ma ei saa nagu vahel aru. Võib-olla see inimkontakti mingi defitsiit või nagu mingi... Ja midagi on valesti olnud. Võib-olla ikka veregrupp ei lähe kokku, aga pildid on fantastilised olnud. Ja ma olen läinud nagu sellele valele teele ka, et nüüd täna, kui ma lähen fotoshootile, siis ma saan sõna sekka öelda, ma tahan seda fotograafi, ma tahan seda meikarit, ma tahan seda stiiliti, Tegelikult see on ka natukene vale, sest ma lähen nagu sellele sisse käidud rajale või turvalisele rajale, et ma peaks ise endale ütlema, lase vabaks. Proovi midagi uut. Proovi midagi uut, ära mine kogu aeg selles nagu kindlasti, sest et tegelikult ma olen lõpuks aru saanud, et noh, sind ma ei tunne, sa ei ole mind näiteks kunagi pildistanud. Sa näed selliseid aspekte äkki minus või Sirjes, mida ma nagu ei kujutaks ettegi. Ja võib-olla isegi, kui sa selle ajal sätid mind seal kuidagi ja mulle tundub, et ei, see ei ole mina ei ole kunagi nii sellises poosis või ma ei tee selliseid asju. Siis tegelikult ma peaks laskma vabaks. Vaat siis tulebki see tipskonjakit muidugi. Ja siis sa peaksid ka, ma arvan, selliseks asjaks valmis olema. No küllap sul on tulnud seda selle pitskonjakiga on mul selline lugu rääkida, et peale ühte fotosessiooni ma loobusin sellest ideest, et anda pitskonjakit modellile. Ütleme nii, et selle pitskonjakiga läks natuke liiale. Läks pooleks pudeliks või? No ütleme, äärmiselt külm ilm oli ja vaata see juba natukene, üks asi on see võib-olla see, et sa niimoodi, eks ole, saaksid olla natuke rahuneda, aga teine asi on see, et kui sul on tõesti väga külm, eks ole, õues. Ütleme siis nii, et soojarohuks nagu väga kiiresti sai vist valatud seda jooki, modell valas endale ja ütleme nii, et nüüd kandsime selle inimese pärast võtta paigalt ära. Et juhtub ka selliseid asju. Et peale, ja teate, mis ma olen ka teiste fotograafidega hiljem rääkinud, see pitskonjakit võib mõjuda nii, et sa saad inimesest ainult nii-öelda uduse silmaga pildid. Sa ei saa mitte ühtegi nagu klaari silmavaatega pilti, kõik on no teate, et oleneb, mis sa nagu otsid, et see võib-olla ei pruugi olla ka alati hea mõte. Aga ma tahtsin selle meigikunstiku teema peale öelda või meigikunstnik, soengumeister, et ma väga ise eelistan selliste inimestega koostööd teha, kes teevad mõlemad koos. Mulle ei meeldi, et inimene peab oma energiat mõnes mõttes nagu liiga paljude erinevate inimestega jagama, vaid et ta saab nagu ühe konkreetse inimese juurde minna, ta saab mitu asja sealt ühest kohast, eks ole, et see nagu kõige parem. Pluss see, et ma aeg-ajalt olen siin praktika käigus inimesi ka välja vahetanud või valinud mingisuguse inimese, kellega ma ise tunnen ka, et minu veregrupp hästi sobiks tegijate mõttes. Et ja sellel meigikunstnik soengumeistril, tal on väga suur vastutus, et kui sa lähed sinna Anu, eks ole, või sinna Sirje selle meigikunstniku juurde, et kui sa sealt tuled fotosessioonile, et sa oleksid heas mõttes laetud, mitte et su emotsioon on alla tõmmatud. Et ma ise olen ka meigikunstnike juures käinuna päris veidraid asju kuulnud nagu. Ja siis ma mõtlen, et appikene ma julgeks elu sees sellise meigikunstniku juurde, mitte ühtegi oma klienti saata. Et kõige... Mis mõttes veidraid asju kuulnud? No ma ise läksin kunagi, ma olin siis, ma usun, üle 10 aasta noorem, kui ma praegu olen. Läksin siis meigikunstniku juurde, näitasin pilti, et kuule, et vaata, et päris äge soeng oli siin üks aasta, tee midagi sellist ägedat tullu mulle. Oli vaja ennast üles lüüa, eks ole, tahad ikka vahel olla eriti kena ja see inimene vaatab seda pilti ja siis vaatab mind, ütleb, et kuule, aga foto peal näed sa ju isegi päris ilus välja. Et nagu, kui ma panen, ja siis mul oli nagu, et ma ise mõtlesin tsenseeritud sõnu sel hetkel, mõtlesin, et mis asja? Sa ei ütled inimesele sellist asja, eks ole. Ja ma mõtlen, et kui ma peaksin oma kliendi saatma sellise tegija juurde, sellist asju ei öelda. Äkki me oleme liiga tundlikud täna?
Siinkohal tuli mõttekoht, sest meil on saade läbi kahjuks. Äkki me oleme täna liiga tundlikud, mõelge selle peale või siis mitte. Mida tohib öelda, mida ei tohi öelda. Ma ei tea, kas oleme, ma usun sellesse, et oleme nagu inimesed eelkõige. Viisakad. Ja jääme nagu kuidagi inimlikuks ja soojaks. Et soojaks, südamlikuks. Et ärme ütle, et sa oled... Tõstame teineteist. Kujuta ette, kui palju kordi mulle on öeldud, kui inimesed näevad mind, ütlevad, issand, Anu, sa oled palju ilusam päriselus, kui sa läbi ekraani vaadatuna oled. Kas see on siis nagu kompliment või ei teagi, ma olengi jäänud siia kohe. Kas siis nii koledad pildid on siis olnud? Ei, nii kole olen. Ma näen läbi kaamera silma, ma ei ole fotogeeniline. Sa väga fotogeeniline. Anu, appi, mida sa nüüd hakkasime vaidle. Ja nüüd sai saade läbi, nüüd sai saade läbi. Aitäh, tere sulle, kallikene. Mul on kahju, et meil rohkem aega ole. Vaata, me kerisime soojaks mingi pool tundi ja siis jäi see 15 minutit ainult selliseks nagu juba hakkasid tulema näited ja lood ja kõik sellised asjad. Aga ma tahaks ka midagi öelda. Issand jumal, ma peaaegu unustasin ära. Hurraa, tahab ka midagi öelda. Et teate, täna on ju see paastumaarjapäev. Täna, jah. Suva sellest paastust, sellesse me ei usu. Me usume ainult sellesse, mis on meile kasulik. Ehk et täna on maarjapäev. Ehk et täna peavad naised naistele külla minema. Tada, ma tulin teile külla täna. Ja veini jooma. Ja punast jooki jooma. Me võtsime punase joogi kaasa. See on muidugi mingisugune jabur alkoholivaba alkohol vist. Naised peavad jooma ainult punast alkoholi maarjapäeval. Mul on tagatoas, mulle toodi kusjuures pudel punast veini täna. Toodi, jah? Ja see ootab meid seal nii, et me teeme selle lonksu. Meil on see saade nüüd, kes mõtleb, et me oleme lolliks läinud, on ju. Ja et räägime siin maarjapäevast, siis me oleme selle saate ette teinud. Täna on 25. märts. Et siis on maarjapäev. Kuulge, aga täna ongi see päev, kui me peame hakkama, on see tsirgupäev ka, et me peame hakkama linnupetet võtma, et enne kui keegi nüüd välja läheb, et alati sööge midagi, muidu linnud petavad teid ära ja siis on halb õnn. Ja kui täna punast joo, siis tuleb see puna tuleb palgele justi. Ja täna võivad siis tüdrukud minna juba sinna laka peale magama, et siis juba tead kosilased ja kõik see aeg on juba ja naised saab täna naistele külla minema. Aitäh sulle, meil on tänu. Aitäh teile. Aitäh teile ka, armsad vaatajad, loomulikult. Veinipudelid lahti.